Selamat datang di channel aku Ayang Verna. Pagi ini masih jam berapa ya? 10.16. Ini masih pagi banget. Ini aku barusan bangun juga. Ini aku mau mukbang rendang jantung setengah kilo ini, beneran. Aku makannya setengah kilo aja. Kalau 1 kilo mungkin nanti di video selanjutnya ya. Terus aku mau campur rendang jantung ini pakai ini stabil. Bisa dilihat ya, ini mentah ya guys, ini barusan tak blender tadi, kita tuangin semuanya bis. Oke, sebelum makan kita berdoa dulu ya. Aku udah cuci tangan tadi di bawah. Gitu guys, mau lihat gak nih, mantap. Kita cobain ini sih, rendang sih. Enggak, aku masak sendiri soalnya. Nah, ini pakai sambal ini. Nih, kebanyakan. Oke, kita coba. Nambal. Pedes. Apa enak? Bisa coba ya di rumah ya. Ini masih pagi guys. Ini jam 10 lewat ya. Aku pagi-pagi udah makan kayak gini. Sarapannya. Soalnya aku pengen enak. Apakah kalian juga sama, kalian juga suka jantung nggak? Jantung ayam tuh menurutku paling enak. Pertama jantung, keduanya ampela, aku nggak suka hati. Pedes guys, lihat. Kalian kalau nonton mbak makanan juga, apalagi pakai sambal-sambal gini menggiurkan sekali. Nah, murah ini, aku beli murah banget. Belinya di toko tit gitu. 1 kilo cuma 25.000. Guys, makan. Nih. Kalau yang mau ngajak aku makan gede-gede gini, nanti bisa komen di bawah ya. Kalau enggak kalian DM aja ke Instagram aku di sini. Kalau enggak nanti tak kasih di description. Kalian yang suka pedas pasti kalian bakal suka. Soalnya, nah,
Ini udah pakai sambal sapi. Mantap. Bisa nggak ya? Emang beda ya guys, kalau misalnya cabai mentah sama yang digoreng, yang mentah lebih nyampol. Wah gila, panas. Gede nih. Ini kalian kesibukannya apa? Ada yang mungkin sekolah online, yang kuliah? Kalau yang SMP sama SMA ada libur ya. Ini pandemi sampai kapan ya guys? Aku akan main, tapi nggak. Aku udah nyiapin minum nih guys, lupa. Bentar ya guys, aku mau ambil minum dulu. Ambil minum. Aku ngerebut jantungnya lama banget kali. Jemput. Wah cabenya enak. Cabenya udah tak oblok-oblok. Cabenya pedes guys. Gak apa tahu. Soalnya cabai rawit merah tok. Cabai rawit bukan dicampur sing keriting merah. Ngasih habis. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sepuluh. 10 lagi guys. Ayo. Cabenya guys. Gak kuat guys. Gila. Di langit-langit guys. Alu pedas.
Udah habis. Cabenya aja masih ada. Oke guys, makasih kalian sudah nonton. Kalau kalian suka dengan video seperti ini, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke? See you.